Neodoljiva krošnja vršačkih vetrova prigrlila je lake ruke svetskih pesnika, koji su posjećivali književnu opštinu Vršac. Osjetivši ćerlijanje zavodljive varoši, poželeli su da u podnožju brda zasade zlatokrila pera i oko njih loze stihova. Nikita Stanescu, Rumunija, Vršačka Madona, jaje stanje mirovanja između leta dveju ptice. Kao što je zemlja stanje mirovanja čoveka koga proganjaju vuci. Zvijezde su stanje mirovanja vaskrsenja. Na dojkama vršačkih bregova nadojao sam se misli o svemu ovom. Edoardo Sanguinetti, Italija, dopisnica. Nosim korpu na glavi, probušenu iz nje viri kresta petla, što nalike na limene pevce sa dimnjaka Vršca, osetljive na sve vetrove, kakve videh sa prozora pozorišta, mislim ili sa prozora muzeja već vinogradarskim alatom. Andrijano Spatoca, Italija, stihovi za Vršac. Oktobar zahtjeva energiju hladno sunce, razgovore među prijateljima i ukrašene zidove, otvorene knjige, ali i zatvorene druge očiglednosti, polifonijsku poeziju, siblinski spektar, viseći među čašama punim ili praznim i reči, snovi, odštampani u opštini Vršac. Tomas Šepkot, Engleska, Vino Vršcu. Došli smo s posljednjom svetlošću preko polja. Vršac je bio eksplozija, beše to grad, govorilo se, i njegove postojane kuće nalakćene jedna na drugu sa ukusom dekoracije. Pili smo vino noću uz domaći roštilj izvrstan, premda sam primijetio da si vegetarijanac. Tvoje domaće vino postojalo je sve čuvenije. Sa svakim gutljejem i tvojom energijom i entuzijazmom prepoznao sam Vršac je zaista središte. Jody Fan, Kina, Vršcu. Volim Vršac, muzika je u njemu i pesme, a još više pravog prijateljstva. Gerardo Mario Golobov, Španija, književna opština Vršac. Kada sve ruke budu pisale poeziju i ljubavni stihovi na svim usnama budu, taj grad će se iz snova pomoliti u budućnost. Sad, njegovi pesnici osvetljavaju samo delić sveta, a sutra pesnici sveta prepoznaće se u njemu.